le veuf. Un amas orageux charge les horizons, des gorges de Carnac aux sauvages gazons, aux vieux troncs crevassés de profondes gerçures, aux grands dolmens rangés dans le brume tout droit, aux flaques rougissant sur les bords par endroits, où, comme un assassin couvert d'éclaboussures, avant de disparaître au revers du plateau, le soleil vient laver sa face et son manteau. Un grondement lointain comme un signal s'approche, et de l'est assombri par bond, de roche en roche. Sur le sol se traîne un reflet en lambeaux, la voix plus menaçante après un court silence. Le souffle bref, la nuit se déploie et s'élance, pleine d'éclairs subits qu'on croirait des flambeaux, allumés à la hâte, éteints à l'improviste, promenés par le bras tendu vers une piste. Par les arbres sentiers qui tournent dans le Val, laissant chaque pas trébucher son cheval, Émeric, le veuf, encore fermé haut sur la selle, pâle et les yeux là-bas fixés sur l'Occident, regagne sans valet sa demeure, et pendant que tout près d'éclater l'orage s'amoncelle, sur sa tête, il écoute en lui, profondément, retentir les échos d'un vaste ébranlement. Car dans son âme, ainsi qu'un mineur dans la mine, entre d'étroits couloirs rampes, creusent et cheminent, et depuis très longtemps, la lampe sourde au point, où le pic dur levé se dévoue à sa tâche, s'acharne sur le roc, frappe, écarte et détache quelques blocs décelés qu'on ne remplace point. Dans son âme d'ardent des lumières livides, un soupçon a creusé de lamentable vide. Ah, que de jours maudits et que de nuits bien plus maudites l'ont étreint dans un reflux de doute, de stupeur, de lutte, d'agonie, puis le premier coup mystérieux porté dans sa douleur pieuse et dans sa loyauté. Puis que, pour blêmir au glas des insomnies, il suivait l'invisible et fatal promeneur, sapant tout ce qui fut sa gloire et son bonheur. Sa confiance était comme un sol granitique, où ses pensées, autant ainsi qu'un bois antique, plein d'une sève auguste et les rameaux unis, en défiant l'acier des haches assassines, puissamment agrafés, enfonçaient leurs racines, visités par la mort, et désormais sans nid, saignant de tous côtés comme des troncs d'érable, tristes mais beaux jours, brisés mais vénérables. L'odieux travailleur aux efforts grandissants avait si bien repris son œuvre en tous les sens. Il avait tant rongé, tant fouillé sans relâche les précieux filons du trésor souterrain, tant perforé la voûte avec son bec d'airain, tant crié vers le jour d'une voix rauque et lâche, que le jour s'était fait dans un énorme puits et que tout un passé s'abîmait sans appui. Avec un grand fracas de ramures penchées qui s'effondrent, froissant leurs feuilles desséchées, tout croulé à la fois dans l'espace béant, et l'honneur et l'amour et l'amitié, chimère, tout, jusqu'à l'espoir des vins dictes amers, tout avait disparu dans l'antre du néant, et la foudre pouvait choisir Émeric pour cible. Il n'était déjà plus qu'un sépulcre insensible.